7 billion. Iọkwe ñan kobrak ilo rainin ej kuṇaad. Enaaj joñan ajri ṃōj jerbal bōd ñe ej koṃ tok jidik ak āinwōt ak kar jaje ilo program in. Ak jeḷā āinwōt kajjioñ kuṇaad jidik āinwōt ke kōj Ṃajeḷ im ekkar bwe jen kōjparok ṃanit ko ad jān iien ñan iien. Ilo iuṃwin men in jar in, koṃ naaj lo rej jidik, jidik nuknuk in pālle, jidik nuknuk in Ṃajeḷ ko ad, im jidik ioon ṃanit in Ṃajeḷ. Ajri rein rej pād ikkure, ajri ro raar kure ilo Solomon Capitol Building eo. Im ij tōmak bwe elōñ iaami raar lo ad ikkure. Enaaj ukōt jidik kōnke ekar nuknuk, nuknuk kein rej pād ippān raar tōmij ioon ṃanit ko ad, kab men ko ṃweier. Im kiiō kumi, rej pojak ñan aer ikkure, rej bōk wōt 3 minit ḷọk ñan 5 minit, innām renaaj ikkure. Koṃ ban iṃōn. Jab ṃokta. Ilo message rej ba rejeḷā jerbal. Ilo wōjje, kōmij ba koṃ bar jeḷā jerbal. jeṃḷọk ibūruō ñan ajri in wōjjāār in. Joḷọk bōd ṇe iiet, ak eo ej kuṇaad ilo ad keememej ṃanit kein ad. Ilo ad tata bwe ejjab jako ṃanit kein ad. Keememej ñan ajri ro rej rūttoḷọk, ṃanit kein ad ejjab jako. Jekdọọn laḷ raṇ ej ioon Ṃajeḷ in, ejjab jako ṃanit ko ad. Koṃ kajjioñ ṃool. Juon alen jej kaṃṃoolol aolep ajri rein raar kūr jān aelōñ in Wōjjā ilo aer kōjparok kab meḷọkḷọk im ṃanit eo ad. Ikōṇaan bar leḷọk juon kabbokbok eḷap ilo aer kautiej eok. Ej itok kiiō ñan naan eo āliktata ad ilo jọteen rainin, ij jeraaṃṃan bwe en ippān ijin ej juon iaan irooj ro ad. Im ej barāinwōt juon eo me ej vice chairman an Board of Trustee eo an Alele. Im ilo iien kein ij leḷọk ñan e bwe en wōnṃaanḷọk kwaḷọk naan ko āliktata an Luther Kobban Alele ñan wiik in. Inaaj kūr kiiō ñan Irooj Deacon im Vice Chairman Bōtḷañ Loya. Leḷọk juon kabbokbok. Inaaj kaṃṃoolol ilo ṇe iar jọteen in rainin, iar kōpeḷḷọk aolepen program in ad ilo rainin. Deacon, ej bar juon an kajjitōk ak board eo an Alele, Wilson Tangbe. Eo ear kōllaajrak aolepen program eo ad jān jibboñtok ñan rainin, kab jān raan in Ṃande eo tok ñan rainin. Wiik in ear juon wiik eo eḷap tok ñan rainin. Im jejeḷā ke Anij ear jab kōnono wōt armej bwe ren ḷe elōñ in men in mour ko kab kajoor ko jet kab maroñ ko jet. Ak ear ewōr kōḷmānḷọkjeṇ ṇa ippāer. Im elōñ in men kein aolep jej kaṃṃoolol Anij. Kein karuo jej kaṃṃoolol kien eo ad kab Nitijeḷā eo ad kōn ke raar kōjenolọk juon wiik bwe jen bar keememej ke kōj jej armej in Ṃajeḷ im ewōr men ko Anij ear letok bwe jen kautiej im kōjparoki. Juon in ej ṃanit ko ad, im men ko bwinni āinwōt an waḷọk ilo wūnin tōl eo an wiik in. Eṃōj ad eti. Im jejeḷā ke kōj rūtto elōñ iien jej bar meḷọkḷọk men kein. Ak jeḷak bar kōṃṃane ilo wiik in, ekkar ñan keeañ eo an kien eo ad, ej bar keememeji. Im eḷaptata, ajri ro nejid rebar keememeji. Im men eo aorōk in. Jaar roñjake jet kōn naan ko rainin, rekadik aorōk. Bōlen ñe jej jab jiṃor kōḷmānḷọkjeṇ kaki jān ri kōnono ro ad ikijjien ṃanit, kab ikijjien kien, kab ikijjien bar maroñ ko jet. Jaar kanooj, ñe jaar kanooj kōḷmānḷọkjeṇ kaki, jenaaj kanooj lukkuun jeḷā. Eḷaptata ro me raar lukkuun jar im barāinwōt kōnnaan ñan ijo ikijjien Anij eo ear letok ñan kōj jeḷāḷọkjeṇ. Eo kiiō, jab ṃōtto jeṃḷọk ilo wiik in, ilo rainin, im eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol. Im ilo etan Alele, ak ilo etan board eo an Alele, chairman eo an board eo an Alele kab aolep ro rej member in, ikōṇaan ke eṃōj kar letok bwe ña in bōk iien im kaṃṃoolol. Ikōṇaan kaṃṃoolol ṃoktata committee eo, im ear lo jake jerbal ko an Alele, ak program in an Alele, ilo jān Ṃande eo ñan kiiō. Kab staff eo an Alele, ejeḷā ke ekar kanooj ḷōḷḷap aer jerbal in kōṃṃane ijoko kuṇaer bwe aolep pojak ko ñan wiik in kab rainin ren maroñ tōprak im alikkar ñan rainin. Tokālik ak ilōñḷọk men in, jekōṇaan bar kaṃṃoolol aolep kobban ko, doulul ko otemjej raar letok ijoko kuṇaer bwe aolep program ko an wiik in kab rainin ren eṃṃan im maroñ tōprak. Barāinwōt kaṃṃoolol ñan kajjojo club ko, kab kajjojo group ko, kab kajjojo armej ro raar bōk kuṇaer jān Ṃande eo tok ñan rainin, ḷōḷḷap ro, kab barāinwōt jikuuḷ ko, barāinwōt rikaki ro raar pād ilo aolep raan kein ṃaantak ñan rainin. Ej juon men eo eḷap bwe jen kaṃṃoolol er. Ro me raar contribute ñan pojak kein otemjej an Alele ñan kōpooj program in ilo wiik in tok ñan rainin. Ijemān bylaw eo ej kajjojo bwe eḷap an aetok list in ikijjien contribution ke kab ro raar bōk kuṇaer. Ak koṃ naaj lo ilo newspaper ko, an newspaper eo, ro rej jerbal ilo Alele in renaaj loor etan aolep ro raar contribution kab ro raar bōk kuṇaer, bwe jen jiṃor loe. Ak ilōñ in men kein aolep, im kaṃṃoolol bwe meñe reppen men kein ak aolep raar tōprak. Im kaṃṃoolol koṃ otemjej im ar kobatok ñan men in bwe en maroñ leḷọk program in eo me ej kautiej ṃanit ko ad ilo rainin im barāinwōt ilo wiik in. Āliktata, ilo etan barāinwōt kajjojo iaan ṃwil ro rej pād ilo board in kab ro rej jerbal ilo Alele, im ministry eo an Alele, kōmij lewōj kaṃṃoolol ñan aolep ro otemjej me raar involve ilo jerbal in preparation ko me raar kōpooj wiik in kab rainin bwe ren eṃṃan. Im āliktata, bar Anij en pād ippān iṃōj aolep, kaṃṃoolol im reiṃaanḷọk ñan iiō in laḷ. Ñe ebar wōr, ak ñe ebar itok jejjet wiik eo, jej keememej ṃanit im men ko kein. Koṃ kanooj in. Aolepen naan ko an coordinating committee eo kab aolepen ro otemjej, board eo an Alele, kab member ro otemjej, ikijjien wiik in me jekōn ṃae etan ej lutōk kobban Alele. Bar juon alen ñan leḷọk kaṃṃoolol Vice Chairman in im bar Irooj juon iaan irooj ro ad, Deacon Bōtlañ Ḷoeak, kōn naan eo eṃṃan ear kwaḷọk ñan kōj ilo jota in rainin. Ṇaḷ kōnke jaar jino ippān Anij, jaar bar kilōk ippān Anij. Im inaaj kūr ñan juon iaan deacon rein rej pād ijin bwe en wōnṃaanḷọk im kiil iien in, kiil aolepen wiik in me ear bōktok men ko bwijin ilo ad kōjparok kab ṃanit eo ad. Inaaj kūr ñan Deacon Jerke, ak in eḷap an wōnṃaanḷọk. Ij jar. Ami Irooj im Anij, kōm kaṃṃoolol eok kōn iien in eṃṃan eo kwaar maroñ kobaḷọk ippem ñan ad maroñ wōnṃaanḷọk kake ilo kajoor eo aṃ, kapeel eo aṃ. Anij Jemem ilañ, kajjitōk ippaṃ bwe en kab āindein aṃ jipañ aolepen rein otemjej bwe ren turōñ ḷọk kōm ilo laḷ in am. Kien eo aṃ, kōm kaṃṃoolol eok kōn kwaar maroñ in koba ippān kien eo aṃ kōṃṃan pepe ilo bok eo. Kōm men kein ren bōk jān er ñan kōm ilo eo aṃ eḷap. Im inaaj jipañ kōm, jipañ kien eo an aelōñ kein kab president eo, im aolepen rein rej jerbal in ilo Ṃajeḷ in. Āindein kaṃṃoolol eok, ak kōm ej kaṃṃoolol eok kōn ke jān jinoin iien in ñan rainin ej jet unin, bōjrak ear waḷọk ilo iaḷ in aenōṃṃan kab jipañ kōraaṃṃan ko kwaar iien in eṃṃan bwilōñ in wōnṃaanḷọk kake, im kōjeṃḷọk iien in ñan iien in āliktata, im kaṃṃoolol eok kōn aolepen pen kōjparok kein am rōrō. Āindein kōm kajjitōk kōn aolep Ekōṇaan jeṃḷọkin program eo ad ñan wiik in, ṃae iiō in laḷ. Good night, kab koṃ kanooj in eṃṃool.